Nyuang kurenan dajan umahé ke li kajana. Oh, gitu. Oh, li ini udah dajan umahé dah. Oh, iya, nyuang di rumah lantai setengah. Li, li. Benyah dadi. Li, gendingan kéné, nih. Cek adi malun cangé dunggang, dunggang. Aku sing dunggang mesti meklesit bontongné. Beli mara pergina lengeh. Adi gitu. Adi susuté walék. Man. Sih, beli. Pantesné susuté ajum. Ajum. Oh, nak susuté mayah ragu lé. Bener, bener. Beli derajam seman honor lé. Éja kulasi dini tu luung. Ada seorang si luung. Éjakulasi dini. Dini. Dini gén éjakulasi ajak ibuné. Oh. Daripada éjakulasi ditu. Apalagi éjakulasi dini ditu. Oke. Dia yang oke. Ah, dan, dan, dan. Sampunang répot, anu. Sampunang, sampunang. Bapa nganget toya kal masiram pada. Dong jelas janji sanget bunyi bapa itu. Nah, nah. Nah, nah. Nah, nah. Nah, anu. Tukang kopi deh, bensin awak. Punapi nika? Bakat das adep aja dong, bakat das adep, ketu adep. Tapi kan waduh, jeg sing ada nak makarya di Bali. Punapi aman Covid tuh? Bukan jeg banting setir bukan itu. Banting setir dados napi lah tuh? Bukan dadi perawat. Ya. Kan icak tuh, tukang calung tadi. Ngejengit, ngejengit, gitu, tukang calung, eh. Wuh. Wuh. Benyah lagek penabuhé. Suryakin. Suryakin. Ada lebih benyah kan? Nguling yang renanya zaman adi Siwa Pati. Ini masurya mara to anak uling tangkas. Sing nak uling susun. Suryakin. Uling tangkas to nak uling susun to. Niki sampun kawéntenané seniné mangkin ring jagat Susut uningayang titiang ring para semeton titiang sareng sami. Alit-alité mangkin penabuh-penabuhé. Duta Kabupatén Bangli 2027. Tepuk tangan. Niki kalusulan titiang niki, yakti kalusulan titiang. Pang dadi penabuh remaja duta Kabupatén Bangli. Semangat, Susut. Ah, mara ya makanya penabuhé mara ya semangat tetep. Kéké jenak salah nyedang di pondukané. Kok kenyal, kok kenyal, kok? Nah, kendang bagus saja. Ini ada bajang-bajang sedang ledek nih. Nah, oh, apa suwun gambar hujan nih. Ayo. Waduh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Punapi gatra sareng sami tangkas utawi susuté niki? Becik-becik. Nggih. Tiang berpikir kén ngaturang ayah dini di Tangkas. Pura Dalem. Wih, luar biasa Pura Dalem, mula jeg dalem saja. Beting tongosné. Mara keltuun diunggah kéto, pih ratu, kok kéné Pura Dalemé ajan, mula saja buka adané Pura Dalem. Di tengah betén. Sakéwala dini di Tangkas memang luar biasa. Sing ada lénan di Kecamatan Susut ngelah Pura Dalem misi basement. Tepuk tangan. Misi basement. Iduné Ida Betara. Beténé tukang ébak. Sing betén bin semut. Tuh, kéto luar biasa. Hébatné jagat Tangkas. Yadiastun ajak bedik, tapi semangatnya yang saya kagumi dan luar biasa. Amoné ngeroyok bumi Tangkasé né cekupitané to. Jakokin bumi Susuté ané ribuan medapyak. Pokokné Tangkas sing inyun. Sing jak megeminan nang bedik sing. Buka adané Tangkas né ngaduk-ngaduk kéné. Oke. Oh, ini panitia nih. Itu grogi malah pétang. Pokoknya lu munyi penasaran, Vincent. Bagi amplopé. Halo, Tangkas buka adané Tangkas kuat. Susuté né, udang céléng tampah. Tangkasé, nyanggera semeton Susuté. Udang céléng tampah uling bekas né. Hah? Udah. Udah tampah céléng né. Pengisir dia menapi napa céléng di kita. Dan uning. Dan napa céléng? Tapi napa jero né? Oh, anak pabangku sing teh napa céléng paling. biasa, penontonnya niki VVIP. Tidur tongosnya, oh, ekonomi. Kelas bawah betek. Inget pepek konyangan. Ingetang bé mani yén besut mabalé Calonarang, mabalé prémbon jani, ngalih engket ka tegal. Amilah di pundukané mulai kedis, dul, dul. Aduh, nih, tepuk tangan malih. Apa tiang taén ka Tangkas? Jeg guruné kéné ternyata. Lewat selar, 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 kadén tiang guruné sing megah kéné, jeg luar biasa megahné, kalang gumi susutné, nah. Susutné lah kéné. Lah, balé pesandekan, balé gong ngukir kéné. Kéné. Harus semangat susutné. Kalang Tangkas. Lah, dini po. Oh, ya provokator. Provokator saking. Yang jeg sing ja memprovokatori. Itu tandén titiang salah sami. Yén tiang niki harus sportif, pang semangat semeton susuté, pang luar biasa, pang luihan kéné ngelah pura. Sing ada nyak tepuk tangan. Ada sing demen membangun susut, sing nyak tepuk tangan. Ada nyak membangun susut, harus tepuk tangan. Iya, nak uling susut nih. Iya, uling susut, yakti uling susut, kecamatané Susut, désané Sulan, banjarné Lungguan. Cepet. Ya, nak pel kéné dané sareng sami nih. Hah, ring Lungguan. Lungguané masih luar biasa. Menyengker purané selem dengdeng. Sing pisan kadang semprakan. Ada nak uling Lungguan kali main. Ada. Nyén Lungguan. Nyén. Nu di WC. Undiangan mau balik di WC. Dan saya mau balik garuh-garuh. Niki sampun nggih, ngiring semangat Ida Dané nih. Masikian Tangkas sareng Susut. Ini nih, Pak. Main, Pak, itu ini. Di tengah kalangan ini. Yang sing menceng nanti tuh. Luar biasa pokoknya. Susut, Tangkas bersatu. Yang sampun Tangkas niki bergabung dengan Susut, persatuan luar biasa. Ngiring ajegang persatuan niki. Sampunang tercerai-berai. Boya tiang niki ring Ida Dané sareng sami memprovokatori dan kelungan Tangkasé, kelungan Susuté sing ada nu monyang. Enggak balik kok. Oh, kan semangat, kan? Memang pang bin ngelungan. Oh, jani matingkat nu basement. Bemane bisa tingkatina pelinggihné nih. Balé pecanan itu bisa lantai 5. Oke, Ida Dané sareng sami, ngiring rahayu rahajeng. Yén wau sampun titiang mataken, punapi gatrané becik-becik, dumugi ja becik-becik sareng sami. Nunas ica ka pura, pang kedék pakenyung, pang sing saling curang. Mabalih do dojo main ini. Diundangé mabalih kakuk. Kakuk tidur ngoyo. Uling Lungguan dah. Ah. Uling Lungguan mabalih. Main buan. Ba Tangkas mabalih. Ada hiburan luar biasa ini di Tangkas. Ida Betara tedun apa pertiwi, Ida Betara ring Susut. Dumugi niki labda karya sida sidaning don pamargi Ida Betara nyejar sané mangkin sampun sida napak pertiwi. Mangdané rahayu rahajeng. Bes makelon aja. Honoré sing karuan. Bisa ngayah. Jag 2M manten. Suksma manten. Né ngelah né adi né. Adi koné. Penasar wijil, unta wijil. Dot. Wah, banciné, Dot. Eh. Ada orang kecut ini. Dot, pesuang banciné, Dot. Soak, soak, siksik, ci ditu. Mai. Pesuang banciné, ini di Tangkas. Bumi sugih-sugih. Hei, lo, Mas Haji, jak belas hilang, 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 hilang. Sing ada mic. Oh, nyai. Cek, cek. Mar. Cek, cek. Mara teka mikir. Wih, ternyata nih ngawang dong. Cek, cek. Asal ngomong cek hidup, lénan kéto mati. Asal baju bunyi jelek-jelek, bangke. Coba, Cik. Né tenget né. Adi. Para ngomongang jelek, mati. Mati. Ngomongang luung, hidup. Mesti ning abang cimik, Cik, apa orang cikal maro? Dongkang. Itu potongané terenggung. Kemudian maro tepuk ini itu. Buk, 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 buk. Aduh. Pegat-pegat ini sing batu rai apa? Padahal misi ABC. ABC. Cara merah, merah kopi. Tes. Duh. Cek, cek. Astungkara mangkin lancar mike nggih. Ini matakon ke Cina. Orang wah. Komprek ini bagus, besu. Cek. Cek, cek. Ah. Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Cek. Ah. Cek, cek. Ah. Wih, luung mik ini. Bisi kondom mik. Kondom. Mana kaput nih, nak beli toko, kondom ada. Oke, itu pengaputan kondom itu. Jangan sing nganggon kéto. Beli matakon. Tapi luung cara ani abut cang nih. Muncungné barak. Iya, kalau sampai sini jeblas, gini, hilang, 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 nyatu, wah. Meninggal pesu buat. Pada pesu nih, kayak wah. Saya nunggu ngudiang ci mai. Hah? Oh, nunggu ngudiang ci mai. Nah. Ah. Oh, nunggu ngudiang ci mai. Oh, nunggu ngigal ci mai. Oh, gitu? Ah, oh, nunggu ngibur semetoné. Ngigal, magending ci mai. Men beli cara gitu ngomong. Ah. Dot, mai pesu, dot, mai pesu, dot. Pesu, cang. Ya, kalau pesu cine kan mau ada odol di panitia nih. Sangkal aku ngoré. Yuda, Yuda. Menyen. Sing do Yuda adané. Dadi Ketut Kartala. Ah, Ketut Kartala. Ah, nyineb wangsa cang uliné déwa dadi Ketut. Ketut. Ah, déwané wangsuda wadé das resek itu. Iya, iya. Itu wangsuda aja mudah-mudahan sing plai bang kuluk tuh. Ya kanti plai bang kuluk resek baraké di kuluké dadi déwa. Déwa kuluk tadi. Oh, déwa kuluk. Jelek san kan. Déwa Yuda. Ah. Oh, nama. Nama. Yén sampai kresek cine nama cine plai bang kuluk kan déwa kuluk. Usang ya. Bunyi sulakné jeg jamplek, ci pesu bunyi sulak. Oké, karena anak kelahiran ditu né lekad di sulan, munyiné bunyi sulan. Kéto to aja. Kenapa déh? Dajano. Wah, tiga déh. Dajano. Wah, tiga déh. Lo do. Kita munyi ci dajano. Bener, ulu laut. Sing dajano delodo. Li kajano. Oh. Delodo kita di Oh, wah, sija déh, li kajano. Tahu sama kita? Di nyuang kurenan dajan umahé to li kajano. Oh, gitu. Oh, li ini udah dajan umahé dah. Lu lengah. Iya, nyuang kurenan dajan umah ci, ya? Li kangino. Oh, nyuang li kangino. Oh. Ya, nyuang loné. Li kalodo. Nyuang dauné li kawo. Ya, nyuang di rumah lantai setengah. Li, li. Benyah dadi kan ada. Mula kéto bahasa sulakné seni. Seni. Bener aku no jano apa bahasa no? Lah. Mengkéto niki jang jadi. Ya, pesun cia aja, polosan ci pesun cia. Mengkénan ajin jang doji polos ada. Turun polos harus. Sing kéto masa beli. Polos to artiné sing udiang-udiangé jin ajak pesu blas langsung nyatu sing kéto. Oh, iya, nah, yén Yén polos to petawang ajin situ polos, oh, Dwaji almarhum Suryana Polos. Nah, adané kan Luung Déwa Nyoman Suryana, alias Dwaji Polos. Daripada bapan di rumah, Nyén. Sang Guru Toklak. Arep itu alia wibawa sang guruné. Aduh, nyamat-nyamat ada lagi nah. Oh, gitu. Oh, biarpun jelék bapan lin, tapi panakné nu ganteng bagus. Wes aja. Cara ada beli kan luung tuh di KTP. Sang Kompiang Murtidano S.Pd. Apa, sing, apa S.Pd? Apa S.Pd? Sing sarjana pendidikan. Man. Samping Pura Dalem umah beli. Menjadi kayak gitu jangan jumuin. Jumuin sih. Jumuin. Ah, mecelap sih, mecelap malu. Mara pesu. Nah, nah. Tekepin, tekepin, Pak. Tekepin, lengaré macam. Ada tekepin langséné, ternyata lengaré nyablar. Begitu kayaknya, Sam. Magending, Ci, magending. Magending, imah pesu to magending, mara memunyi gamelané. Oh, memunyi gamelané? Memunyi. Sing getok kamu. Oh, getok. Oh, getok. Mara pesu munyiné. Oh, iya, sing getok kan sing memunyi. Sing memunyi. Ya, rada lengoé sang guruné. Magending malu. Nah, nah. Apa gendingan? Apa gendingan? Men apa bisan ciné? Oh, tergantung bisan jang. Ah, tidak ada wijil bisan ciné. Apa itu gendingané tadi? Oh. Sino, tapi apa itu bisan ciné? Itu gendingan. Nah, nah. Asal bengigel kéné berlebihan ajak puas, jeg pragat nyabang céwék. Coba. Siap, nanti nyak pete doé. Cang bakal ning né. Cek bahasa ciwa si mara. Beli, ada céwék jegég di Tangkas. Kéto. Otak ci mau ngeras. Kekékénan idang mesuang gending. Pucuk otak ngeras. Otak tuh lembut. Adi kata betén pungsen mara ngeras. Gending ayo. Yén langsing ini. Aduh, cang sun ngigel harus melukat nih. Adi kata. Bakat mai yang main pesu. Adi kata. Cang mau widan tadi nyulupin talin sampi. Ternyata talin langsé kau kan talin sampi. Khusus mulu langsé. Cang ada unduk sampai jam rumah ini bukan negul. Oh. Nah, nah, saya ini mesti nang nastro nih mana? Jangan sampai. Nyana melukat di banyu langsé, nah. Iya. Di banyu langsé. Nah, lian lagi banyu pang tadi ini langsé. Langsé, banyu langsé. Artinya pancoran banyu langsé itu tadi tahu tongos di tukadé nang tahu. Oh, yang di hotel sih sawar kan. Eh, lengkap, lengkap. Kayaknya gendingan cilik pesuné. Lengkap, no? Iya. Jomangi pisan ya. Gendingan cilik, Dut. Men koné apa bisa cang kéto sendiri? Otak ci ngeras. Jadi domang ini sanyo saja. Men koné apa bisa cang kéto gendingan? Eh, gendingan tuh gendingan Bali, gendingan kéné Nih. Cekadi malun cangé dunggang dunging. Aku sing dunging mesti maklesik pondokné. Bebekin. Bebekin aja ini. Bengai gini. Tumben jani ngigel entutin penonton. Lu magending Bali macepat. Hah? Macepat. Adi patné baca? Asik, magending Bali nak macepat. Contoh? Itu contohné. Cina misalnya, gitu. Engkén Cina. Dabdabang, papat nih. Dabdabang, déwa dabdabang, mumpung déwa kalian. Dabdabang, déwa dabdabang, iya laguné. Koné papat. Sing, oh, papat ngelak, oh, papat ngelak gitu. Oh, papatné kelek. Ya papatné kelek sih, papatné, papatné. Sing kéto maksudné, artinya di papatné nguru lagu adané. Guru lagu. Nguru lagu. Sing guru lagu. Oh, nah, nah. Apa ya kelekan? Dayudané tukang suara adané déwané di kaguan. Nah, siap naké iya. Jani cang magending dinguang san gending cangé jani. Nah. Gending paling lunga di, nah, pada di Tangkas bani lah nganggon. Di Tangkas. Apa satu sing malu gendingan itu? Dari saya ingat-ingatan. Ah, ingat, ingat. Rianing papitung penalika Nah, selempetan tuh. Dadah. Munyi. Suba ping pitu kanti penalikané munyi. Tak kedis tada asiké masih kéto. Nununin buku-buku dan cirin, si kondang masih kakas bangun, tuh, serepetan, tuh. Ngasir, sira. Ngéné alo. Manunduni. Yangin masih nganti ngesirsir. Buka bau kuda cine nununin kuda cine tuh. Nganti prasika tala bangun kapupungan. uling 3 sing tidur dong. Dijani hilang undang. Oh, nengahan gamelane. Ah, gamelan. Kan carane. Cemereng. Adi cemereng. Eh, benyah, benyah, benyah. Among dong, eh. Kalau simak lecet, cara listrik mah cepet, tuh. Arul ya, ibu gong. Sekancan beberaan masuk, gabiah. Aduh, jani terus nih. Ya, Bang. Mulut tok ini. Adi bisa cicap. Gede taksu ini. Adi gede. Tangkas susut. Taksu. Tangkas susut. Oh, taksu. Taksu, tangkas susut. Pas tuh kan? Tepuk tangan. Taksu bumi. Metaksu bumi. Beli mara pergi lengah. Adi gede. Adi tangkase walek. Hah? Adi susute walek. Man? Sih, beli. Pantes nih susute ajum. Ajum. Oh, nak susute mayah ragu nih. Bener, bener. Beli terancam sing manonor nih. Pergi lengah. Sekali. Oh. Sangkal dia iraga ngigel, mula di tangkas, tangkas, tapi susute di mayah. Oh, beli tapi tangkase di mayah. Makanya tangkas. Salah sih, salah sih, si ngomong. Nih, mesti peluk kolonmu. Ada. Maksane orang harus ajum susute. Oh, harus ajum. Beli orang dulu nih. Susute ngelah kene. Ngelah bale maukir. Ngelah basement. Wah, mau kena. Aluh madingin. Hah? Tangkase ngelah barong. Silah. Kalah tangkase. Kalah masih, karena di mana ada kekurangan, di sana pasti ada kelebihan. Itulah sifat manusia yang gak bisa dihindari. Ini mendapat kuncinya. Iya. Tolong diperjuangkan, bisa. Apa diperjuangkan nih? Pecah beli siapa nonton? Parah orang. Tolong diperjuangkan bahwa kesalahan teknis. Oh. Hah? Beli nak sing jujur nih beli nih. Yang ngaturang ayah main beli sing pokoknya cuma nunas sesari. Juang besik kan, terus bolong. Oh, tuh kan? Tuh kan. Wih, itu tulus manah beli ya. Pokoknya duang besik pis bolong kan. Anggon nedah pis 100 sari dah. Patuh kadane ibu, patuh. Oh, patuh, patuh. Patuh. Sangkel dong awak dija ngomong nih. Ini sih. Cis nggak nyetin nang besik bisa. Besok nih ke mayah, gitu, mayah. Sangkel asal ngomong gumi tangkas. Singain, pura dalem. Pura dalem. Salah satu ahli mula sekan-sekan dalem pura. Satu. Ini mula konsep pura dalem tuh harus peteng karena dalem. Dalem. Bangunan serba mewah. Mewah. Bangunan mukir. Dia sing ada memperjuangkan ya, kan? Banyak dua sing mana nih. Si konden telah satu angka. Singain dong, bangunan serba mukir. Mukir. Oh, kini kaluwihane. Tapi nulungan disusut. Kita aja. Kita aja nih. Tambahan nilai plus nih. Kalau lima pesta, pesta meteteh aja pes bolong nih duang besik tuh. Hah? Bisa nambah pin lima. Astungkara. Dong, masih dadi raga ngomongan gitu. Mapan konsep iraga ngayah main adalah mayadnya. Mayadnya. Apa konsep dasar yadnya? Apa konsep? Konsep dasar yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas, seberapa besar tidak mengatur yadnya, kalau tidak didasari oleh hati yang tulus ikhlas, pocol iraga mayadnya. Makané raga majaga tulus ikhlas. Ah, jang-jang. Tulus jang ngaturang ayah di Tangkas. Tapi malih ngiring ki minakadi pelawatan Ida Betara di susut. Tulus. Ratu Mas Lingsir jang tulus ngaturang ayah. Bo patuh bin sengkel sing maan. Sing. Sing kéto kok. Sing kéto konsepné. Oh, oh. Yén jang tulus jang ngaturang ayah. Tulus jang ngaturang. Benyep sun ngigel, ikhlas. Ikhlas sih. Ikhlas jang nagih. Ya lah ulah-ulahané montoan gitu. Tapi ngomongang gumi Tangkas. Gumi Tangkas ngomongan malu. Tangkas. Tangkas. Tang. Angon ngetep. Apa? Sing kéto artiné. Men tang. Tang. Tang angon ngetep kabel. Sing. Hah? Tang to artiné kuat. Tang to artiné kuat. Kuat. Kas. Kas. Kas to artiné memangkas. Sing, yén tang to adalah kuat. Kas itu adalah uang. Makanya di Tangkas banyak uang. Oh, ajum jani. Ping 6 bulan karya gén laliun. Pedayan ini berat san. Tangkas. Tangkas. Tang to artiné kuat. Kas to artiné memangkas. Memangkas. Tangkas to artiné masyarakat ring Tangkas sangat memangkas yang namanya negatif, memperkuat yang namanya persaudaraan. Itulah Tangkas. Susut. Susut. Su. Su. Luih. Luih. Sut. Sut. Menep. Menep. Habis sut menep. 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 Su luih. Su luih. Sut menep. Sut menep. Ketika di mana orang memiliki kelebihan dan kemelahan dan kebaikan, di situ orang itu pasti akan diam, tidak pernah mengumbar kepintarannya. Itulah masyarakat Susut. Gitu carané. Oh, makané raga ngigel. Bisa kéngkén ya cara pang petapan kéné, padi. Padi semakin berisi, semakin merunduk. Dija iraga ngenah, ditu iraga patut nguntulang déwék. Di atas langit masih ada langit. Amongké raga dua ké nguliu, ané dua. Nah. Tuh, pang nawang beli. Sangkal raga cawa-cawa matur uling duni, sanggra malu ida dané sareng sami sané wénten iriki, ring cakupang kara kalih. Om Swastiastu. Oh, né kan agama Hindu udah di balé. Sariawan apa kéngkén mesti bani masaut lah. Jelema né. Ulang. Ulang. Oh, berarti Betara sané malingga-malinggih iriki ring Pura Dalem Tangkas, taler Ida Betara, Ratu Mas Lingsir sané malingga-malinggih ring jagat Susut, sira ja. Dan nyautin Om Swastiastu titiang mapan niki aksara suci, aksara pingit, madak pang kerék jitné. Ulang. Om Swastiastu. Oh, berarti konyang, takut ngelah penyakit kerék. Mantran Cina jeg ampuh saja. Ampuh. Pasti nyet sing ada bani ngelah penyakit kerék. Kenapa gitu? Adi kéto? Karena penyakit kerék itu penyakit lacur. Adi bisa lacur. Iya, penyakit di gumi papat ada jenis penyakit. Papat jenis penyakit. Satu. Satu. Penyakit lacur. Lacur. Dua. Dua. Penyakit sugih. Sugih. Tiga. Tiga. Penyakit bangsat. Bangsat. Empat, penyakit setia. Setia. Oh, ini tergolong penyakit lacur apa? Ada lacur apa? Kerék, kurap, kudis, bulénan, kusta. Itu penyakit lacur, bulénan lacur, sing beli sabun. Kerék. Ini kerék. Ayo nomor dua, ada penyakit sugih. Sugih, kita penyakit sugih. Stroke. Stroke. Leper. Leper. Ginjal. Ginjal. Jantung. Jantung. Makanya mun sing sugih, dia stroke. Kan sugih-sugih dia stroke. Oh, berarti. Oh, sing namanya bangko ibaratnya. Oh, berpikir aku kalau sugih. Oh. Dengan stroke-nya. Nah, tuh. Oh. Ayo nomor telu. Nomor telu. Ada penyakit bangsat. Bangsat. Apa penyakit bangsat itu? Kencing manis. Kencing manis orang bangsat. Sembilan nepukin nak manis-manis begitu ngencingin gitu. Bangsat penyakit tuh. Oh, bangsat. Oh. Nah, ini nomor empat, ada penyakit setia. Apa penyakit setia itu? Jelas, ejakulasi dini. Badah. Ejakulasi dini itu sing setia, yang setia itu sing ejakulasi dini malah setia. Pak Ija ada unduk. Adi bisa penyakit ejakulasi dini itu penyakit setia. Taler ibu-ibu sareng sami, yan wénten bapakné jumah ejakulasi dini, diolas ampunang ubadina. Adi kita anak penyakit ejakulasi. Harus ubadin. Jangan besok ini bapak ibu-ibu di rumah tuh nggak punya. Bungut beli. Kita harus diubah. Éja ejakulasi dini to luung. Ada seorang si luung. Ejakulasi dini. Dini. Dini gén ejakulasi ajak ibuné. Daripada ejakulasi ditu. Apalagi ejakulasi dini ditu. Benyah. Oké. Oh, makané raga hidup di Bali nak liu ngaba penyakit. Liu penyakit hidup. Aduh. Raga mabekel hidup di Bali. Ah, suka, suka. Suka, duka, lara, pati. Coba bekel hidup, eh. Suka. Suka. Liang. Liang. Lara. Lara. Sebet. Suka, duka, lara, pati. Duka, sebet. Lara, sebet. Pati masih sebet. Sebet. Tetelu iraga mabekel sebet, besik iraga mabekel liang. Kéngkén carané di sebet iraga pang nyidang liang? Kéngkén carané to? Kedék-kedék padidi. Oh, kéto. Di sebet kedék. Oh, asal di sebet. Sing nyidang ajak ka banjar kawan. Tapi yén cang ngomong gumi Tangkas, mula gumi sugih di sini. Dia selalu menonjolkan Tangkas. Manuk, anu, susutné jani. Susut. Ngujang ka manuk, manuk delod né. Karena asal meliwat kemu, ada begitu dah delodné, ané tuun kauh to, mula kelod. Mula kelod apa to? Gus, ayo beli bébék. Kan kampe lewat. Oh, delodné di saga, delod. Kan kampe lewat. Kan kampe lewat. Ah, men ngadep dong. Dong, ngadep dong. Ayo naik kopi. Dong. Delodné. Oh, né pisaga delod. Beraneka ragam banyak bahasa jatuhnya di susut. Oh, cocok orang dan bahasa. Wih, kaya dengan bahasa. Di Bangli tentunya mula hebat. Hebat. Bejak bisa selat tembok lén munyiné. Ada kata, wah. Uli kaja. Uli kaja, ya. Kintamani. Kintamani. Baru iraga kéné hidup di gunung né, Ru, kaya bisa mupuh. Apa né, Ru? Oh, kita punya apa nih? Kamu apa kéné mupuh di gunung bakul ada, air ada, bawang ada, tabia Maradona. Oh, tabia Maradona. Apa tabia Maradona? Tabia Maradona, sing ada buat tabia Maradona. Apa Maradona to? Maradona. Maradon. Maradona, Maradon. Maradon. Ah, akhirnya. Ah, Kelodang, Bin. Kelodang. Kelodang di Kintamani, srét, di tiga. Tiga. Oh, wilayah Susut, Susut né. Susut, tuh. Di tiga. Tiga. Kengguang meluh. Oh. Iya, ya, kintu. Buat apa mungkin ini selang ngempu panak yang di sini dia memikro. Kan tiga tuh. Tiga. Ah. Kelodang tiga. Kelodang tiga. Lumbuan. Engké Lumbuan. Wah, ya Lumbuan bahasa cang ya beli. Ah. Tuh ibuné tuh gedé san jet. Sangkong orang jet nih, jet. Jet. Gak lantangan gedé. Lantang. Pas iya mau ngelodangang. Pas iya mau ngajanangang, ngawanangang, nganinangang, gitu. Bahasa Lumbuan. Lumbuan. Kelodang bedé Sulan. Apa Sulan? Tangan. Oh, tangan. Oh, tangan, lo Lumbuan malu. Tangan. Kita mau. Ah. Cang makan. Ah. Kéné to, apa beli cang ojek? Itu tangan. Di lapangan di sepak bola nih. Ah. Gas nih, wayan nganten juga ada bekober. Kenapa cang apal bahasa tangan? Karena udah nanti beli tangan. Ah. Berenang cangé beli tangan. Sebelah wai berangkat ke kedua dengan munyiné. Oh, nanti sepukang kuping sih. Ngesek ya. Terus dulu cang imang igel, baru cang ngangon udang prada dulu lah. Ngesek ya. Igel beli tangan sih udang prada. Bunyi tangan itu. Tangan. Ngelodang di tangan, ngawanangang. Ngawanangang. Itu bunyi Lumbuan, ngawanangang. Ngawanang di tangan, Sulan. Sulan. Kijo ya ayo. Mun melali main no gaé kopi malu tampus rondongé ayo. Tuh. Sulan. Lodang. Lodang. Tangkas. Tangkas. Tuh, sing tawang kéné kadén bahasa Tangkas. Sing daé ngurno jana uli Tangkas. Oh, uli mana? Ya uli mana kali dunia. Payu beli bébék. Kampe lo, wah. Ke mana? Tahu di mana? Tahu di mana? Susut. Susut. Tuh, sing tawang kéngkén kadén bahasa Susut. Sebenarnya cang pura-pura, ya. Oh, pura-pura. Bahasa Tangkas cang sing bani ngawalé, bahasa Susut cang sing bani ngawalé. Tuh, bahkan walé lu foto ngono, re. Oke, tuh. Ah, ya kau di. Jadi, ngalih pembenar, kan? Mulai sing bisa, di. Kau di Susut, oh, re, Susut. Selat Peken. Selat Peken. Kéngkén, Kak. Kéngkén, Kak. Itu bahasa Selat Peken. Kéngkén, Kak. Aja, kan? Kéto. Kalau di Susut, di Selat. Pekak. Selat Pekak. Ngajanang, Bin. Ngajanang itu Selat Nyuak. Selat Nyuak. Iba. Yén uling tuni waké dini dah iba mara teka. Kok uli Selat Nyuak to? Dai, nang jemak tambahé, Dai. Naba. Uli Selat Nyuak. Jani jangan melali malu dajané. Maja. Selat Nyuak. Selat Nyuak. Pokoknya yang luar biasa. Yang beraneka ragam bahasa bersusun. Orang kelas ni mana do pertunjukan dongsan. Iya, pertunjukan. Oh, di Kintamani. Kayaknya di Kintamani. Rangdané uli Kintamani. Rangda uli Kintamani. Pandungné uli Nyuan. Pandungné uli Nyuan. Gempar calonarang itu. Hati kayaknya. Mesu Rangdané uli Jinggo uli Didur. Oh, uli Traktaré. Nyor, nyor, nyor. Oh, oh, haru Pandung, mai pada bukin oké nih jadi lu. Oké, terang doi. Mesaut Pandungé uli Nyuan. Kéngkén, Pandung uli Nyuan. Jé sing adi ada yang iba. Ketawa waktu itu memantra. Jani ibu-ibu kata bukin waké. Aduh. Iya kan? Oh, orang matangtang seken. Oh, aduh, Pandung yén kita prawira mai ba anjing ba gerisi ba tepuk inu kini jadi. Oké. Pesawat Pandung kok cek jani ibu-ibu tanah. Ini keris waké, keris sama barak kena bagi. Mudah-mudahan ibu tetanus. Oh, matepuk kan nyang, nyang, nyang. Oh, pokoknya suruh mesiat nih. Oh, suruh mesiat. Kan misi ngider biasanya. Ah, ngider, ngider, ngider kalangan. Ngider kalangan. Oh, jalan kurang dong ngider. Jelas. Wana geni maring kanang purwa. Purwa, purwa, kang itu purwa. Mén dikaji anak purwa. Apa ini jelema sing bisa mapedal jelema? Yén dikaji, dikaji purwa. Purwa. Ana geni maring kanang purwa. Iswara Adéwani. Merangki kita merangki banga bangi di kula jak iru. Benyah. Orang seni karena tuh iraga hidup di Bangli. Hidup di Bangli. Liu iraga ngelah perbedaan bahasa. Dini ba iraga menjunjung Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Marilah kita gunakan perbedaan itu menjadi sebuah kekuatan. Ini raga hidup di Bangli demen. Harus demen raga hidup. Harus bangga raga harus hidup di Bangli. Saja budi sing bangga. Cara jani bu nangon niatnya dini di Tangkas. Wih, penyapa luar biasa di belakang. Wih, mara teka cang srét, kondén 5 menit, Aqua sing malu. Aqua sing malu. Kondén 5 menit kopi. Kopi. Kondén 5 menit jaja. Jaja. Kondén 5 menit nasi cair, bagong. Nyak, nyak. Nyak, nyak, gitu, anaké disusut. Duh, orang panas. Orang tuh. Oh. Pasang cang seduk. Seduk. Berpikir, cang. Berpikir. Iya nih, oyongan gesit, bejai deh. Sing jalan aja. Nih. Dikenyum Cina tahu dong. Aduh, nulis dah malu nasi cair, San. Aduh, panitiané kan. Ah, panitia. Udah gitu, udah, San. Cang berpikir, di sing tanjin, wah. Jangan gini, di sing tanjin, tanjin. Oh, sing tanjin, loh. Begitu, begitu. Beli gitu. Begitu, biasa dari yang sakit. Ngerti panitiané. Oh, ngerti. Karena cang lo. Kali ci sengal-sengal tuh. Ci ngomong dah bilang angké-angké. Tuh, ngerti panitiané. Lemo beloran nih main. Adi terus lah dia minum mujairé gitu. Ngerti panitiané. Nih, yang mungkin niki kali sué, niki kali nyédang, apa namanya, nyédang Pulau Kerti, lurus-lurus nggak marayun dumun gitu. Dalam hati, astungkara. Begitu, masih ngaji-ngaji, cang sing juari, cang. Hah? Nggih, Pak. Malih bos manten niki salah. Nggih, lurus, lurus. Nggih, nggih. Orang nggak mau dipaksa. Dipaksa? Iya, mau. Siapa yang salah? Alih aja guna sampai jairis. Aduh, wis sedang jano, cang. Ngajeng lalu, cet, cet. Bu imang telang, ibu bedik. Suapan terakhir. Oh. Cek. Wah, nyelekak betulangé di bawah. Oh, nyelekak, loh. Tulang jair. Kengkenang. Wah, panitia apa paling? Paling. Punapi, Déwa? Niki tulang nyelekak di kolongan. Kita berpikir kami ingat tuh tulang nyelekak. Umur kengken cara. Niki, niki, toya-toya, kita bawa sama kuah. Oh, kuah. Oh, kok sing ilang. Sing ilang, karena nebak tuh. Oh, nebak di kolong. Berpikir kan ini kopi tunasan, sing nyakuan, téh sing nyakuan. Wih, saya kira caranya nih. Aduh, biaya tunasan B2 dong. Cék mulus ya, cék. Oh. Anu ci, idé ci ini guna ngerancang tuh. Asik. Mulai kerjaan nyak-nyak kang liu gitu. Hah? Tuh, sing ngerti. Nah, kebetulan ini nyak nyelekak gitu. Oh, gitu. Tuh, tapi lu ini mulai hebat-hebat. Oh, susutnya susut. Saya mau lihat ibu mulu. Susutnya. Tuh, Bu. Bang, susut. Beli terus itu memperbaiki kesalahan beli tuni, toh. Nah, tuh, kamu, Bu, muni sud nunas bigair. Itu kan nu jangan mau keluh nih, ada mau payas. Jajo nu di rumah beli. Kijo kadén. Gitu cerik-cerik yang ni. Oh, lawan. Sampai sini jam kijo lelon nih deh. Ini kan yang lapan anak bantak gitu. Wih, tapi demen tadi. Harus demen. Nih. Katuran wédang, katuran. Katuran wédang, srét, tunas cang wédang, srét, tumbén jani, ada wédang, cap datang pulang. Ah, ada wédang, cap. Ah, biasanya yang wédang tuh ABC. Tuh, Setia Bali. Kapal Api. Kapal Api. Dini lén. Adi datang bulan. Adi datang bulan. M. M apa? Emon. Emon. Tuh, bedunas srét, pas jahan. Biar emon, tapi merasa. Merasa. Ada jaja. Ada jaja. Ada jaja paling gagah. Apa gagah tuh? Sumping. Ada orang sumpingnya paling gagah. Jaja sumping. Jaja bulu, jaja bulu tuh paling gagah. Bu jaja bulu, bolu. Apa, Bos? Jaja bulu tuh, Bos. Bolu. Ah, jaja bolu. Ané paling gagah. Sing. Men. Jaja sumping paling gagah. Ah, ada bongkok sih, ada bisa sumping paling gagah. Mesti gagah sing udah lama. Gagah malu. Ya, caplok. Oke. Jaja bulu paling gagah mesti. Adi gitu. Ya sing gagah sing tepuk bulu. Kesini lento. Aku jaja sumping nyalang. Oh, nyalang. Nyalang sumping, wih, srét, srét. Wah, tumbén jani nepukin sumping masuk penjara. Adi masuk penjara. Matahan. Oh, matahan, deket matahan. Uang lebeng. Orang malu alih campah, bau kenyal, ciklak, ciklak, ciklak. Ni bocah demen ngayah mai. Ah, karena demen. Engkén, satu saya ngayah mai ke Tangkas, satu tidak mencari yang namanya kemewahan, dua tidak mencari yang namanya fasilitas, tapi apa yang saya cari? Apa nih, Ali? Keramahan semeton Tangkas dan susut yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Yang saya cari. Karena ramah-ramah. Ramah-ramah, mara teko, Om Swastiastu, Dék Madé. Ya, Swastiastu, Dék Madé. Ya. Swastiastu, Sang Guru. Itu nak dini. Luar biasa. Demen jangan ngayah mai. Ané makada demen, Pin, mesti beli demen san. Apa dong? Nang karo jani. Nah, tuh. Oh. Dibi, dibi ujan ngéngkét. Wah, ngéngkét seluruh Bali ujan. Jani luar biasa tukang kerang. Nyén. Kanaki. Bali kan sakti. Kanaki. Kanaki songkrong ada. Ini susah. Kanaki songkrong ayo, ayo. Ampun, ledang nih, nih pokok berat gitu aja. Kanaki balian. Oh, kanaki balian. Baru ini metelah. Metelah. Mau inten. Beneran. Jenang. Karena itu kesaktian bumi Bali. Bumi Bali. Bumi Bali mencirikan tuh bumi sakti. Sakti. Oh. Di Yeh Malet. Di sana? Di Yeh Malet. Di Yeh Malet. Paus terdampar mangku kerauhan. Oh, di Yeh Malet, paus terdampar. Baru mangku kerauhan. Sira niki rauh nek tiang Betara Paus. Beritanya orangnya kesidian. Paus tadi Betara. Luar biasa. Bali mula sakti, Bali mula jeg mataksu. Karena engkén Bali. Bali. B A L I. B A L I, B. B, baat, aba, liu, isine. Isine. Tuh, Bali. Baat, aba, liu, isine. Oh. Contoh nih. Satu. Satu. Banten. Banten. A. A. Adat. Adat. L. L. Lelanguan. Lelanguan. I. I. Idep. Idep. Banten asal aku hidup di Bali pasti berdasar banten uli mara lekad kanti mati apa nih margana? Banten. Banten. A. A. Adat asal raga hidup di Bali pasti tergantung dengan adat. Kéngkén adaté di Susut, kéngkén adaté di Tangkas, di Lumbuan, di Manuk, sing dadi patukan karena masing-masing daerah memiliki adat yang berbeda. Lelanguan. Lelanguan. Lelanguan itu artinya hiburan, saudara. Hiburan. Jadi asal iraga dija ja mayadnya di Bali pasti misi lelanguan. Ada wayang, ada topéng, ada prémbon, ada calonarang. Dini gunané iraga menghibur diri. Idep. Idep. Manusia yang hidup di Bali sangat memiliki idep atau pikiran yang intelektual, maka dari itulah Bali ini bisa harum namanya. Coba nawang beli. Pang sing iraga sing ngerti adan Bali ini, ternyata Bali ini tuh metaksu. Metaksu. Sangkal witasawan. Witasawan. Wisatawan. Wisatawan itu ke Bali apa alih? Apa alih? Iya, orang wisatawan yang ngalih pantai ke Bali. Di luar negeri kudang pantai luung-luung. Luung-luung. Yén orang di wisatawané ke Bali ngalih pemandangan, di luar negeri joh luungan pemandangan. Pemandangan. Tapi apa alih? Apa alih? Taksu bumi Bali, adat kesenian di Bali, itulah yang dicari oleh masyarakat asing karena itu sangat kesenian yang memukau, beda dari negara-negara yang lain. Tuh, pang tawang. Tuh, né alih ke Bali. Tuh, né alih ke kesenian Bali yang sangat adiluhung. Aduh, cara iraga jani. Aduh, né lantas iraga dini beli suud malu monto caca. Di jagat Galuh. Galuh. Ngiring minakadi sapamargin Ida Prabu Bata Dipati. Ini jani ngatonang lantas jagaté kena gering. Gering apa? Gering sasak marana né di jagat, jagat ini di jagat Galuh. Udah pemula. Saja. Nah, paling melah, pas sing ulian beli aja. Ci jadi di. Saja rerasa kadang. Siapa medalan itu? Mapan ada pinaka pura hitaning puriné. Puriné. Ida nak lingsir sané maparab. Nyén. Nawang. Nah, si ku iya ngorang, nén. Oh. Kaman pang raga ngorang. Oh, ya, iya lah ada, nén. Oh, nah, iya lah ada, pang iya ngorang. Raga ngorang, iya santai saja. Oh. Padahal sak. Oh. Tawang sebenarnya. Oh, tawang. Tapi sing wenang. Oh, sing wenang. Karena itu nak lingsir. Oh, sing dadi nyambat-nyambat wastan itu nak lingsir. Tuh, sebenarnya tawang. Tawang. Apa tuh kata kok gitu? Jani, Ida tunasing pamargi yén kéngkén patut iraga mapikamkam dini di gumi mapan gering sasak marana tepuk. Dini di jagat Galuh. Saja. Nah, jani Ida nak lingsir, jani penakin sing Ida beli. Oh. Seberan boleh. Aduh. Ada yang cang belus karpet. Bisa ada hujan. Kan aji orang. Terus gitu. Dauh kalih sampun ayas mijil sira Bhagawanta Puri. Ayo, Ratu, Ratu anak lingsir. Durus, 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 mawunguangan palungguh Ratu doaning titiang, kasarengin beli titiang sampun cangkil iriki ring griya, durus, durus, Ratu, durus. Wonten. Iya. Surya saka wijaning pun sira. Pinaka puruhitaning puri Galuh Dirajin. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira. Nglaraken sarining Sang Hyang Aji Sastra. Puspacatur linggih Sang Hyang Catur Weda. Rig Weda, Atarwa Weda, Yayur Weda, kateki-tekening Sama Weda. Iya, daya nimitanianing ulun. Wani anguncalaken. Danang Sang Hyang Aji Sastra. Dadi, wadya tulungu saturan sira palicarakan umaka. Nah, inggih titiang, Aratu, titiang parekan nangan Paduka Ratu, tangkil iriki ring griya, Aratu. Maka rupa manik. Inggih titiang, inggih titiang. Yadnya, yadnya, kita. Sapujilaning pun sira pramaya bapa kayuman. Duh, kapan titiang purun tuna siaga nyanggra kadi sapumedalangan Paduka Ratu, Gus. Wau Iratu medal irika kadén tiang kal kentokan Iratu. Karena ngelem, aduh. Héi, apa tuh juga helm orang? Menapi? Kok sing helm? Menapi, Dan? Serobong wakul. Serobong wakul. Ayu, cuma catur sang wiku, punganika. Oh, sing dadi nyacatin nak wiku. Tapi cang kenapa cang bani nyacatin? Adi mau nanti bani nyacat anak ibu wau. Karena niki mawasta pranda-prandoan. Adi orang bani pranda-prandoan. Ijo anu pranda sekel glindang-glindang nyaluk kedu gitu. Ini pranda-prandoan nih, tanggal bani. Ya pranda sekel tuh, segera aja. No, no. Héi, no. Adi no, pranda-pranda, no, no. Dadi parekan bapa, Inggih. Ning ngemang si pijo wénten bos nggih. Dia mataken ya, anak. Mun kéngké. Ada sing tenang ketekane itu goloh tuh, nih. Sing ulian goloh. Oh, terus ini, Sar. Terus ini. Ayo. Ulian dingin nih, makanya. Oh, dingin, aduh. Dingin nih, makanya. Oh, dingin mawin. Sané cén mawinan. Pranda istri sing bareng dak bapa. Ah, pranda istri dan sareng dingin, aduh. Dingin. Awinan bingung ada bapa di belakang. Yén ten wénten pranda istri sané nyarengin, driki ngrereh calon pranda istri kedua. Bener dah. Driki ngrereh. Ini bapa ngalih. Nggih. Masih pranda-prandoan dadi. Yén kéto mani masuk surat kabar bapane. Oh, surat kabar. Surat pranda nginengang tulang, pranda ngaé anu, nyatane jadi pranda anu, aduh, nyatane. Pranda anu, anu né bang anu, bang anuang. Dé kan luung ya banyak anu. Iya. Lah, deleng-deleng ni sapu idilaning pun sira, ora ngoyo apa. Ampun, ampun. Angop, titiang. Oli sampun sira, ora ngoyo apa. Anu mari kanang jagat Galuh Diraja, menanti. Guru kitane. Inggih patut sayuwakti matiosan kebiahan jagate, kebiahan purine, risampune Ratu manados pura ida iriki ring jagat Galuh. Mun kéngkén niat degdeg rasa jagat Galuh iri sanga madegan bapa dadi ing matan guru kita. Wih, sampun madegdegan, Ratu. Sukses masih pragina. Apa kal takonan tu? Sira ja wastan, Ratu. Bapa takonan tu. Sira wastan, Ratu. Sehat marah batu. Mending katanya ada banyak nyetel. Nah, bicara dan purun. Pragina titiang duaning dados parekan, dan purun titiang nyambat. Ada rawan pelungguh Ratu. Dadi kemudian sih. Ada dados purun. Malu pancene. Dan purun titiang Ratu. Yang malu pancene. Oke. Yén calon di wayang, ya likang bapa. Nggih, di wayang. Di wayang, ada parekan tualen merda. Nggih, wénten tualen merda. Keur ngorang lantas prabon yone dadi kemudian sing. Tapi pakulun mangdane titiang wénten keni Raja Pinulah, Ida mapesengan kene. Nika kan di wayang, niki kan di Barong Suari itu. Titining dadi bahasane pragina patut. Nggih, patut, Ratu. Sane mangkin titiang ngetes niki, Ratu. Ngetes. Napi kan Ratu kari inget napi ten, gitu. Sira wastan, Ratu. Pesengan bapa takon. Nggih. Ida Sri Begawan Sira Yogi pinaka ulung kitaning jagat Galuh. Kan bener munyi, Cang. Ida Begawan Sira Yogi. Sing dadi gitu. Kabeh pakulun mangdane titiang kekenane Cakra Wibawa. Iratu mapuspata Begawan Sira Yogi. Nah, makasih, Du. Lén yén pengajak ati ngitung kedayan. Oh. Ya. Men kéngkén rasa kledek payun ci seger ning jak dadua. Jadi, ya, lo seger, mantap. Aduh, masa puniki kawéntenan jagate. Waduh, nang abang kopi, pantening ling kuning. Wénten, wénten. Wénten, wénten, Ratu. Wénten, wénten, sira ling griya. Wénten, wénten, Ratu. Oke. Iya, ya, oke. Ah, wénten, wénten. Sampunang répot, Ratu. Sampunang, sampunang. Penyeroane tundén malu nganget, toh, ya. Sampunang, sampunang. Sampunang, sampunang, Ratu. Sampunang répot, Ratu. Titiang nembé, Ratu, niki sampunang répot. Sampunang répot. Sampunang. Men pedangé nganget toya. Kénten, Ratu, nganget toya nih, kain penyeroan. Sampunang. Ah. Sawiréh kada parekan teka. Nggih. Bapa nganget toya kal masiram pada. Dong delekan ci sanget munyin bapa to. Nah, nah. Nah, nah. Nah, nah. Masiram ada pengajian, ayo. Ada juga naik kopi. Kéné sing bisa ngapa adané tangké. Yén pernah ké demen kén kopi, abang ya ibu kopi, ya iya, ya. Kéné baik makilé pranda, aget pranda-prandaan. Yén makejang nunas ka griya, lacur bisa pranda. Bisa makawan pranda si lacur. Bisa ketun pranda kaladep. Sampunang, aduh. Tuken kopi dé ben sinawang. Punapi nika? Bakat das adep aja dong, bakat das adep, ketu adep. Tapi ten luhur tuh. Jeg sing ada nak makarya di Bali. Punapi aman Covid tuh. Bukan aja banting setir kan itu. Banting setir dados napi lah tuh. Bukan dadi perawat. Oh, dadi perawat. Kemarin sentip tuh. Paling sentip perawatnya, Gus, tuh. Sida kan payu-payu. Sida berat kasusnya, Duk. Adi berat, kan, kan. Berat, Duk, pun Dwi Jati. Dwi Jati. Dadi perawat. Perawat sanak dekah makan kecuil, Duk. Paling wikan. Jani kan liu nak itu. Napi? Nak teman kadeng-kadeng liu. Nggih. Nang liwasin nak. Niki cucu. Sing cucu. Ada cucu lah, Duk, mriki. Lah, apa, Mas? Ya. Lah. Oh, kelab, aduh. Kan ada petakon sesama kelab. Jani nak liu nak saling kadeng pang dawang. Nggih. Panjenengan. Akeh saling kadeng. Ada demen pang dadi mangku. Dan demen pang dadi mangku. Ada demen dadi sulinge. Nggih. Dan demen dadi sulinge. Ada demen kerauhan. Nggih, patut. Ada demen pang orang betara. Amat enak bumi. Enak. Yén aliang bapa di sastra, gitu, di wayah. Ring sastra. Ring sastra, nih. Munggah di lontar Begawan Sukra, ada né madan sesana manut linggih. Sesana manut linggih. Sesana manut linggih. Itu sapunapi ya? Yén beneké raga dadi mangku, gaén mangku jemak, jemak gaén lén. Nggih, patut. Yén raga demen dadi klian, gaén klian jemak. Sampunang jemak gaén didong-didong. Dadi rasa Betara Siwa kelawaning Betari Uma. Nggih. Yan ritatkala Ida malinggih parikanang nistaning mandala Prajapati. Nggih. Yén di wewidangan sétrané, ring sétra. Ida mangaran Sang Hyang Durga kelawaning Kala Indra. Yén ring sétra mangaran Ida Betara Durga kelawaning Kala Lutraka. Kala ditekéné rerencangné Ica Luluk, Ica Lilik, Buta Lumut kelawaning Buta Rogo. Nika rerencangipun. Lén pangastawané masih. Tios pangastawan. Uli ditu raga bisa malajah betarané jén taat kén sesana, ngudiang raga dadi manusa sing taat kén sesana. Inggih patut Ratu madaging kadi baos, apan. Nah, carakan kumaha pungan itu. Iya. Enak ketangian pungan itu. Nggih. Nggih. Suri lampah sira pramaya bapa. Ngiring dané, Bli. Wénten raris titiang tangkil semeng kadi mangkin, boya ja nénten tios wénten sané pacang tunas titiang. Palungguh Ratu. Mapan Ratu majeneng iriki wénten ring griya. Ring griya. Giri ya. Giri. Giri gunung. Iya. Iya, to ada apa ada di gunung. Lantas titiang purun mriki, wantah titiang mapinunas, dumugi kadagingan kadi sapunika, Ratu. Murdu kumala samanira. Ini, Pak, ya. Jadi belum sah. Aku yang miwitanian jagat Galuh katiben kanang lara prihatin. Wisiung iki marikanang Galuh Diraja. Kéto yén anaké né sampun maraga wikan, tondén kadi raja iraga ngorang apa tetujoné mai, sampun kauningin. Nah, Paman, sugra titiang ngojah kadi baos sangan Paduka Ratu. Apa né makawinan dini di jagat Galuh katibenin sagering sasar marana. Patut nika sampun sané jagi tunasang titiang. Napi sané makawinan, Ratu? Iya, kinatan anu sing salnatan anu le. Wangikan sira. Uri patemuning sira Sang Kala Ludra katekening Dewi Durga marikanang telem ning Sindara Gandumaya. Paman, sing ja ada pelih, sing ja ada lén, ané ngawinang guminé di jagat Galuh kena pamaranan. Sangkané mawitné Betara Ketemu ditu Batara Durga kalawaning Kala Ludraka ditu di Sétara Gandamayit. Iya, to diwitané. Katibening lara marikanang jagat Galuh. Tuh, ya nani makawinan jagat Galuh ké kena kemeranan, grubug gering jagat lantas jagat. Mapan manut gama ri penemuan sira Kala Ludra kanti ning Durga. Mapan. Witning patemon Betari Durga kalawaning Kala Ludrané punika. Andian mijil sekananing sasab merana, buta buti, jin sétan, yaksa yaksi, kala kali kamang memedit, panglelila cita maikanang jagat raya. Mawijilang lantas sarwa bebutané dini ngalila cita di mercapada. Pada, sayuwakti. Pasuk nimo kawinan jagat Déwa Negering jani-jani. Aini patut. Kéwala. Nah, carakan kumatur wupungan. Ai, nggih, titiang Ratu. Kéwala kayuwa sumenia wupungan. Duh, yén Paman Semar saya. Mapan hana. Sabdan sira Prabu Batudipati. Wénten kadi sabdan Ida Sang Anateng Ratu. Mapan sampun polih pawisik maikanang Sang Hyang Aji. Polih raris Ida pawisik ring Sang Hyang Aji. Aji. Lamakane sida anggelaraken suwija karya mangaran. Caru manca sia prayascita bumi méh dira. Bang prasida ngelarang upacara yadnya sané mawasta caru manca sia. Lamakane sida tumetunaken Sang Hyang Tri Semaya maikanang telengit sétra Gandamayu. Bang prasida nedunang Sang Hyang Tri Semaya, bang nedun iriki ring sétra Gandamayu. Lamakane sida nyomia anyupat sira Déwi Durga kadhi kenging Sang Hyang Agung. Bang prasida nyomia utawi nyupat Ida Betari Durga kalawan ing Kala Ludraka. Dadi iya. Mapan anu pisaman sira Prabu Batudipati. Lamakane sira pramaya bapa. Wipraya amuput karyan sira Sang Prabu. Nggih, wénten kadi pangandikan Ida Sang Prabu, mangkane anak palungguh Cokor Ratu muputang indik karya yadnya. Pamrascita jagaté tindakan karya. Nggih, mangkena urilampah sira pramaya bapa jujung karikanan teleng sétra Gandamayu. Inggih, duaning sapunika, tel sapa wacanan Palungguh Ratu, titiang sayaga ngiringang Ratu jagi lunga mrika ka sétra Gandamayu, pacang. Terus, Ratu, maju dulu. Terus. Pandiakan sapamargan Ida. Dirasa sing makelo berjalan. Sampun prapta marikanang ancak sajining sétra Gandamayu. Suba rauh Ida riki ring ancak sajining sétra Gandamayu.